Sikchagipara. Aia, angni mikkilo dingkilo kara mobile-kosa nia, iani bia nia. Aia. Titilo ajamko ang brakgipade ete. Aia. Iya, iya, iya. Hai, hai, hai. Hai. Hai, mobile ra·na tiba hai. Hai. Iyo. Ia bolsa silbebejokai, silasan ong·ja aro environment-rangkoba rakkia. Niat rimaibo diltugipa buringo donggipa bolrang gita dake nikatpilaiaha. Dakpile silmanchajok da·nang. Ripengrang chingni ka·dingani gimin da·a darangba mikbuarimbone. Maina mande jigita duknirang donggenchimomangba sakgipinrang baksa bal·eke ka·dinge rogenchimode dikdiksade an·tangni dukrangko guale kusi ong·na gita man·aro. Aro. Ayo, ayo. Pung dake abude. Dal song·enga bia. Ya. Ayo, chamos ka·dika kamna bade. Baksa manin song·ongabe. Nang nang gene mingijakko. Ya cha·jawa mingijakko de. Minna ya cha·rongjaro mingijakko de. Toama tojama an·tangon ia. Ian alu do·o ong·a. Ia local do·o, local. Ia mangan me·mang dilanggiparang sokbatkengaha. Ra·bagen anga, ra·bagen da·o. Apsoni ambini dake donanggipa niamrangkoba angade explanationkode on·na man·jawa, indiba content ong·ani giminsa tariataiane ripengrang.